Waduko, waduko. Breaking news. Timanena ife. Timanena. Maichimombo ananena. Kunena kuti posankha apa osamangoyang'ana kutalika kwa munthu. Osamangoyang'ana katiti kujijirika kwina ndi uchitsiru. Ndinanena ine inuyo Amalawi ndi mboni. Ndinanena ine kuti vitumbiko mumba ndi manyaka ndi anthu munkaombera m'manja ati kuti atenga pangolini DPP yaluza yaphonya penalty koma vitumbiko mumba pangolini lero bwanji pangolini IMCP bwanji pangolini mwamba olembera zikalata ameki kuti musinthe uje pangolini bwanji kuyendetsa dziko simasewerayi achakwera munkangomva kuti koma anthu amayendetsa dziko mmaona ngati kuti mukamayendetsa mpingo Assemblies of God mukuwononga muja mmaona ngati kuti dziko so mungaliyendetse chimodzimodzi lero bwanji ndiye tioneretu apa kuti kodi lamulo ligwira ntchito bwanji nkhani ya lero ndi imeneyo muli zina mkati mutithiramo koma main point dziko sitimayendetsa ngati mpingo kapena nyumba kubanja family dziko ndi dziko palokha kodi mwamva IMCP kalata make kuti akupempha kuti asinthe running mate zosatheka kodi aphungu abwereranso ku parliament kuti akavomeze zimenezi Amalawi zomvetsa chisoni zochititsa manyazi Ajese Kabwira lero bwa muli choyankhula muje mati kukamwambe mukafuna kugundika tagundikani apa taitanitsani press conference jatimve kuti munena kuti chani Amalawi ndamva kukoma komanso ndamva chisoni nthawi yomweyo mukamapanga zinthu akuluakulu musamapange zinthu mupikisana ndawo chani kuti muoneke kuti nyo ndi spiriyo Mulungu ndamene amadalitsa munthu Mulungu ndamene amasankha udindo pa munthu zimene mukupanga IMCP mdziko lino mukuzitenga ngati nyo ndi maspiriyo mukuzitenga kaya ngati ndi chani koma munayenera kudziwa kuti there is God in heaven amene akuona china chilichonse chimene chikuchitika pansi pa thambo inuyo IMCP chimene mukanachita mukanakhala kuti ndinu anthu okumva za Mulungu mukanagwada pansi ndi kulapa zimene munachita zija koma it's too late now it's too late inu tsiku limodzi timawazi timodzi kati mawazi mwina tingone in 1 hour miyoyo ya anthu 9 pa anthu 9 maipaja mwapha anthu anga mabanja awo bwa dziko bwa inu mati mungakhale pa mtendere nde mati mungatenga vitumbiko mumba nkhala ningmendi kukuwinitsa chisankho chake chiti pamene mmachita odziwiratu kunena inuyo IMCP mmadziwa kunena kuti malamulo anu amavomeza running mate akhale munthu amene wasankhidwa pa convention kuchipani inu munafuna kuphwanya malamulo amene aja kutenga vitumbiko mumba pomuyamikira amadziwa kuba ni mwana wanu Niki Chakwera kuti adzikaba bwino adzikaononga bwino ndalama za misonkho ya Malawi adzikasokoneza ku mapassport ku immigration ndi ukuja kuli zilero kuti kulephera anthu kwapeza mapassport anthu akufera muno kulephera uthamanga chipatala anzathu amaphuza akaniko pito kapeza maphuzo kunja kusowa mapassport chifukwa cha mwana wa Chakwera chifukwa cha vitumbiko mumba inuyo nkukhala nkuganiza kunena kuti zonse zimene tikupangazi zizingopita patsogolo ife zathu ziziyenda bwinobwino sizingatheke Mulungu samalola zopeperazo chimenecho ndiye munayenera kudziwa ndelero patsa masiku anga lero taticha ndiye mukalembeka ata kuti tikufuna tisinthe running mate bwanji pangolini musinthe lero kodi sikunali wagoletsa penalty ujeni Chakwera lero bwanji lero tosimukusintha akhale pangolini wanu yemwe munyamuona anthu inuyo tikakumane pa 16 chifukwa pena pake mmapanga zoyerekedwa kwambiri kukhala ngati kuti dziko lino Mulungu analengera IMCP yokha IMCP mwazunza kuyambira nthawi ya Dr. Banda mwazunza azimayi tazunzika ife kumadutsidwa makadi mwana osabadwa ndiye mwaphamira anthu achinagadama nthawi yokhaja munapanga zachinagadama ze mukanakhala mukanasiya kusamba manja kupemphera kwa Mulungu kuti zinapanga zinaonjeza achina John Tembo apha anthu dziko lino under MCP mulamuliro wa MCP ife timaona ngati kuti tapanga kusintha tatenga mbusa asinthisa MCP ka MCP ya nyuwani ndiye mwatidikira tikuonetseni maloza uyo Saulos Chilima amene inuyo
mukamakhala mumadziwa kuti kupanda Saulos Chilima ino MCP dziko simukanalinyentha ulo pang'ono kuti kulamulirako anthu anakusiyani mwalamulira nyamata amene uja anadzichepetsa mzimu wake onse mumtendere munthu anali kale running mate anali kale vice president pa udindo ino achakwera muli MP koma anakupatukani nkukupatsani udindo uja inuyo nkukhala president inu nkutembera nkukamupha inu mmaona ngati zipitiya zimene zimuwina kawiriso mmalayi muno simukuwina ndipo chimenecho mark my words lero pa 29 ndikuyankhula bana MCP simukuwina kuwina MCP dziko lidzayaka moto muzanunkhamphiratu muno muzanunkhamphira malamulo zopusefe sitimafuna mmangoona ngati kuti basi ino mukamakhala kuti zimene mukupanga zimulungu ali mbali yanu eti ndendi zimenezotu mulisa nchina chonena ajese kabwira muli kutiko lero simukubwera ati kuzashashalika simukubwera zashashalika kuyankhula mukudziwa kuti madzi achita katondo mulungu ndi wabwino mulungu ndipo amavumbulutsa ndendi zitu zambikazi muli nchonena amalawi MCP asatitopetse MCP ndi anthu omvetsa chisoni ndipo pamene pafika pa amalawi tiye tipemphere kwa mulungu ngakhalenso pali mpungwepungwe tokha opposition kumapezeka soti sitikugwirizana komabe mulungu wathu ndi wabwino ine ndikhupe kuti MCP ulendo umenewu ife sitimayembekeza kuti lero langapange zopepera zimene apangazi nde mwaziona ati zimene zachitika nde mulungu ameneyo mmaona ngati kuti basi muzingodutsa moyera adzipita adzikapereka ntchito zija amati chakwera wapanga create 2 million jobs kudzera mwandani mwa akabaza muzikapangabe zimene zija ndepaja mmati za fertilizer wotchedwa sananene ndichakuyana ni malemu Chilima kuyamba kunkanyefera namwalira ndendi zimenezo nde munati zonse zimanena vitumbiko manyaka ukhaokha ndipo ife ndimadziwa kuti uyu ichi ndiye chitsiru chipala ndi amene akupala ndipo simukunchotsa munasankhanoka pangolini uja Brian Mbanda awandula sisia koma atu MCP tu ndiye atenga pangolini apa ndiye agoletsa penalty DPP yaphonya penalty pacha zinali chonchoto mwazionatu lero mwaziona zochititsa manyazi zombetsa chisoni anthu ake ndi amatama samafuna kuuzidwa samamva zanzawo nchifukwa chake zinthu zake zimakhala mmene zikukhaliramo ndi madabwa nazo kodi ku MCP simatsutsana kodi mukamapanga zinthu mangofika kuti basi tapanga tiye tizitutse ayi muzikhala basi nkukambirana nkupanga debate akuluakulu zimene tapanga zititandiza nde nkuona kuti majority kuti bwanji osamangopanga zinthu munthu umodzi ngati za family nchifukwa chake ndikunena kuti dziko sitimayendetsa ngati mpingo olo mpingo oti mambezeka ena kusutsa kuti yayi abusa apa simuchita bwino nchifukwa chake ndimakuwuzanidzana kuti achakwera wakana ku convention nchifukwa chake ndimakuwuzani kuti kuje ni kumsonkhano waukulu wa Assemblies of God kumene kuchali kunali magulu awiri ena amafuna adyerawo ngati gulu amayi Madridwe amatabwa amafuna achakwera kuti abwere kumsonkhano kuja ena anakana zimene akuchitika pamalo ena adzivomiza kuti zinzoipa izi zabwino majority must rule ndimene zimakhali osakhala zimuchita ku MCP dictatorship yosataya mtundu wanji mangofuna kulamula basi talamula ndendi zimenezo vitumbiko ndi running mate vice president wa MCP mpaka na pa 16 ndi zimene zingachitike nkhani yachiwiri ni nkhani ya inu nanunso otsutsa boma chimene mukuchidziwa ndikutukwanizana chimene muchidziwa cholinga chonena kuti ifeyo Malawi tidzipusa ndi inu tikuvutika ife tili pa chiopsezo ife kumakudandaulira ninu kuti muwine muzayendanso mwamnyang'anya mofewa muja ife tikuvutikabe chonchi koma simufuna tilemekeza chifukwa chani ndiyankha mawu amenewo ku DPP kuli atsogoleri odekha au munthu amene atsogozedwa ni mulungu osankhidwa ni mulungu amene amadziwa kulemekeza munthu ku DPP alipo
ku DPP kuli zitsiru number 1 za ku DPP ndatidye nawo amene kukacha akadzuka chimama chidziwa iwowo ndikusamba kodi lero ndilowere kuti ndikapemphe kuti kodi nduna yake imene takayipemphe ine chochita alibe khomwe alibe chaka chonse chatuntha mapesa usanje kuchitipa kukaronga kunzuzu kumachinga kwa chikwewo kuti Malawi palipo ndili pakuti zitsiru za ku DPP zimene zimaona kunena kuti anene chilungamo sakapatsidwa chakudya chathu cha lero akuononga dzina la DPP ku UDF zilikonse zitsiru ngati zimenezozo ku UTM ziliponse zitsiru ngati zimenezozo kwa afodiso zilipo zitsiru zimene zikuononga chipani zikuononga zipani zimene zikuononga dziko nde mukupezeka kuti atsogoleri nyeka akayambana inu muli pa forefront kutukwana nde mkubando mwana za nthupi guys kapali ena madolo amene mmadzicha kuti ndinu ma activists azipani amene madziwa kunyenga kuti mukanyenga mkazi mampasa mimba koma siku ndale mukafune konkuja kumene mapangira zanu kuja sinkhani zomachwala za nthupi za ndale sizoona chifukwa chani mufuta chani kwenikweni khalidwe lomanena kuti poti ndi mzimayi wamalakwitsa pena pake ndeti kantchule zogonana mundale zopeperazo ndipo zimezo mufune kuwapangira ngati inu mmaona kuti chomuyalutsa mzimayi nkugonana ndetu nzinonse ndiopusa fa mzimayi amagonana ndinu ababolo mu 99 ladies amene angakagonane ndi azibambo 99 amene angakangone mzimayi ndeti niyo chitsiru mbani mulimonso eniyo zibambono sikhalidwe labwino limenelo nenani ndale ngati zakupwetekani kuti kwinake yankha molakwika pezaniso ni njira yozuzu yosati yokachwana za nthupi chifukwa chani kubereka ndi kampeni zogwizana bwa palitu ena ali ndizochita kukacha ku DPP komweko ku MCB komweko ku UDF komweko ku UTM komweko ku afford komweko kukacha amapita kaye kuma business amapita kaye kunchito amapita kaye kuzochita zina ndi zina nkafuna chakudya nkika pa table kwasirana kafuna pa table chakudya nkika pa table kwasira mkazi ndi ana kampena mamuna ndi ana chifana mkazi amatha kusakira family yake alipo anthu amene aja ali ndi nthawi yoganiza kaye kuti ndi amene apanga zangazi kenako nzipita kundale nde kuli ena oti akangodzuka mama kungodzuka ola akamagona kodi lero ndikanamize ndani abwana anga akakhale ndani akakhala akuti ndendi kwa abwana ine ichoncho 50,000 ukajeni ndendi poko kumangotukwana sibwinoyi sibwino zipatseni ulemu ndale tuzitha tivota maudani mukupanga create lerowa musi wakolowera nawo muzafunatu anthu amenewo ndetu eti mulungu zimamachita mulungu amachita zodabwitsa mulungu amadzidzimutsa anamudzidzimutsa Jese ngati mukuti ndinu azibusa kapena ndinu ndani ndinu atumiki ndinu maprofeti ndinu ndani kumbukani nkhani ya Jese ankapita tu anthu aja ndi mphamvu kuti akasankha zimphona za ana Jese akazisankhe ufumu koma mulungu anadzidzimutsa ngakhale Jese munakobereka anadzidzimutsidwa ati akasankha Davide mwana wa chabechabe ndeno musamakonde kunyoza muli pa mpikisano mudikire mpikisano ute nde mumuone mulungu zimene amachita mudzanyoza chinthu choti chizakuthandizani ndiponso mukamanati experience limatenga through munthu yokugwira ntchito nchifukwa amanena kuti tikufuna munthu wa 5 years experience amatanthauza kuti munthu wakugwira ntchito for 5 years ali ndi experience sikuti munthu anangobadwa nayo koma amakhati waiyamba ntchito from zero nde mukamati atupera alibe experience ni mwana osapola pa mchombo what do you mean by that word mukamanena kuti Joyce Banda sangakwanitsa nalephera kulamula dzikoli mukutanthauza kuti chani mukamanena kuti Daliso Kabambe ndi osapola pa mchombo sangalamule dzikoli mukutanthauza kuti chani mukutanthauza kuti chani nkhani zimene tikuyenera kuyankhula zonena kuti tiyeni tilemekezane Amalawi tiyeni tigwirizane tingokokana tigwirizane ngati kugwirizana kwa kanika zisiyeni zakanika olo zakanika koma lifika tsiku anthu onse wina mmodzi awina tonse tidzakhala pasi maudani tikuwapanga create lerowa sizabwino izi sizabwino kutukwana mwambi akalekale ndipo zimenezi tikuyambisa kwambiri ndife amene timanamiza mtundu wa Malawi kuti natenga dzina la activists ife sima activists muno mulibe activists wachilungamo for activists sangama iwe mwachitukwana chipani china chake
nde kumave kafika kumachwana za musalu nde kuti chani ayi amalawi ayi pangani manyazi khalidwe linali ayi kuli akuluakulu mzipanimu kuli UDF kuli akuluakulu aulemu wawo amene amadzoti awasanayankhulidwe tiye nthawi imeneyi atupere atangoyankhula kunena kuti adadi akula sakuyenera kuyima pa presidential candidate apume munatukwana kutukwana kosachita bwino kuja kutukwana atupere muzingoti wina akakangoyankhula mwayimamo kutukwana kodi chisachitika mwadzidzidzi mphulupulu tusatana naye atupere nkuwina simuzachita manyazi izitu ndi mpikisano uwu ndi mpikisano komanso inuyo amene mukutha kuona kuti adadi akula sangathe kutere zisiyeni wamkulu akalephere yekha inuyo isakhala agenda yanu yonena kuti adadi akula sangathe kuti iwowo mmene akulimbira kuti ndima namo akuziyeza ukakuona kuti I can fit to stand for competition ndiye isakhale subject yoti adadi akula ndiye wina wake akangomva dzina kuti adadi akula ndati awa akwatchula adadi tikadya kuti adadi akhala pasi tikadya kuti ndiye nkhani tikukula apapa ndiye nkhani imene ikukula apapa koma lerolo generation inoyo sitikuyenera makangana chifukwa chonena kuti wina wanena kuti akuti akula tinayenera kungomudzudzula munthu uja komanso nkuona kuti kodi tili pati kodi UTPP akadzatula basudi ndo adadi kutsogoka 20 chani akawina apapa kutsogoka akadzatula munthu usachipani cha DPP chizati kuzasankhidwa mtsogoleri wina tinangwene akulemekezana si zimene zonyoza nazo komanso inu ya opposition ukazipani zina subject yani isakhale ya adadi takhalani ni manifesto ogwirika onena kuti ife timve kukoma mutipange mplace ifeyo kunena kuti anthu awatu akuyankhula mfundo muzitiuze zotigwira mtima zafedeza musatiuze ngatinso mmene akunena vitumbiko kuti chimene achidziwa kutsitsa ndi simenti anthu kungodanda nkhani ya simenti ndiye number 1 ukatsitsa simenti cholinga akabe kwambiri ku simentiko musakhale ngati amene inu mutiuze manifesto ife tidzapanga izi tinalakwitsa pakuti tidzakonzapa apa panalakwika tidzakonzapa lero ife ndi achipani chanyuwani tikubwera tipanga izi ndi zimene ifeyo amalawi tikufuna sitikufuna wina akakhale katswiri dziwo tukwana nzake sitikufuna wina wake amene alibe zochita ndi apezepo ntchito pamenepa mukulemba zitsiru ntchito kuteroko inu atsogoleri akuluakuluno mukapezeka kuti mwayima pa podium ndikuyankhula kuti akuti akula sangathe kuyendetsa dziko akuti anali wokuba mwakuti akuti kuteko zimene zozo simukutipatsa amalawi ife tsogolo labwino mukuzipatsa zitsiru zimene sizimatha kugwira ntchito mukuzipatsa ntchito kuti mwalembe ntchito apeze zoyankhula ndiye muone mmene agundikira twenapo akukanika kugona komwe alibe mpokhala alibe malo alibe nyumba simungamve kuti kwakuti mukamva kuti kwathu kusanje kwathu kuchitipa ine ndinali ku Mozambiki ine ndinali kwa Chikwewo ndinali kwa Ngokwe ndinali kwa Nyezerera tsiku lililonse akutchula dziko asenza alibe pogona alibe pokhala mukuwalemba ntchito anthu amene wawo sitikufuna ife zimenezo amalawi sitikufuna zimenezo za amalawi ife tikufuna mfundo muyankhule mfundo timve mfundo mova masiku atha ndefe musatisokoneze mitu musasokoneze mitu amalawi mwandimveti musasokoneze mitu amalawi nkhani yanga yomaliza ndiye azipanibe zotsutsa boma ndiye nthawi imeneyi nthawi zabo sinanyamuka ife kupita kumene tingafuna ukaphedwa palibe wachipani amene angayima bonota anati pasefe ndalama zimene zinaendera kupita umene kuti nazo our own resources kupita kulilongwe kumakafuna umenyedwa umene kuja nda MCP kudzera mwa ameki kunali kukadandaulira kuti first mathematics sitikuyifuna titabwera kumene kwa azipani muliphe olomodzi oti sichita supportive tayesa kuthamanga tokha kulowera kuti mwina si mathematics iya auditing timati tikakumana ndi ameki amayankho amaonena kuti kodi niyo mukutanthauza chani azipani tikugwirizana nawo iniyo mufuna chani timapepera ndeti akhala phe kumakumvetserani tayenda monsemu tikudanda kwapitidwa ku court chabwino auditing yokha ichitike ino azipani mukumakhanga kuti ma CSO leaders tikukukankhani kunena kuti ateni mutithandize pamene iniyo ndamene mukana matikankha ife kuti tikuthandizeni ndiye inadzafika nthawi yoti anapanga pilot project yoyeserera za chani zija
za registration kumenje zimene zinalipo zoonongeka zolakwika. As a result zotsatira zake zimene zabwera kunapezeka kuti kumene kuja maduplication analipo ambirimbiri, kumene kuja kunapezeka munthu nkhope kumaso kumakhala kumbuyo. Imi azipani ziwezo mukuzidziwa osayankhula ife timachoka fukula kuzipeza kuti kulizi tingamazitulutsa poyera ati inu chifukwa chani mukuti ife tapanga zonse azipani tinayitana. Same applies pa nthawi inoyo. Ife tili mkati modandaula kukutuluka nkhani yonena kuti mukapange soza katumizidwe kamauchi yeti ife tikudanda kuti ife sitikufuna mathematics agwire ntchito. Inu mukupitanso kumene kuja mukapanga ujeni exercise yoyeserera ija kuti kutumiza zotsatira ndizichaso zakanika zija pakati pompa tikupanga kandi napanga exercise yanji network imakanika mma constituency mwambiri kuti ipange hodi muno zotsatira zake zija. Tinadandaulaso kuti network ikukanika kodi zimene zikadzakanika tsiku la chisankho zakhabwa azipani olo kutithandizira. Leronso mwapita umene kuti ndeti kumva kuti kuli sikulu ngati kwachiuzira kandi kuti kandi kumavutanso kuti malizatsi afike pamalo pake. Inonso azipani mulidu ifeyo tikuyankhula akunena kuti ayi azipani avomereza kuti zonse zili bwinobwino. Yeti a DPP adandaula, MCP adandaula. Inu mwangokhala koma niyo mukudziwa kuti zimene zikapiti adzakubereni ndinuyo. Inu mukuona ngati Annabel Mtalimanja angazakupangeni favor in opposition. Ndiye mwangokhala kamufuna chani mpaka na news kutulutsa zimene zozo. Kunena kuti sizili bwino national nina kunena kuti system imene sinaende bwino, exercise imene sinaende bwino, exercise iyi sinachite bwino, zotsatira zake sinaende bwino. Inu yomwe ngokhala malo mwati niyo mukanadzuka kuuze mtundu wa Malawi pali izi tichite bwanji mwangokhala. Auditing akana Annabel Mtalimanja lero simatimani tachotsani ichi chikonseku kodi tiyende chimene chikungofunikira apa pandichani chimene chingadzachitike nchonena kuti mmene wina watenga mavoti malizatsi aja pamanja awalemba pa ujeni monitor wasayinira ndepazapezeka kuti zafika pena palipo sikandi kuti ale sent ndezikabwera za machine zochedwa zazononga zikabwetsa maujeni onene chakwera wawina anthu aja akanetiye chujeni machine abwetsa malizatsi ona aja akapeza kuti afika koma sakuavomereza. Inu tusi mukakhani nthawi isiyo panga kwere kuti zalakwika kana mamonita anu anavomereza koma muli ndimafuna ndikupempheni ya opposition ngati mwatopa nalo dziko la Malawi asiyeni Amalawi apume tikuzunzika atu ife chakwera atizuza. Tsono lero tikutha kuona kuti ndinu nomwe opposition nkomwe tidakamba kuti opposition ena muli nawo ku mathematics mchifake zikuvutani kuti muvomereze kuti mathematics agwire ntchito. Izi zitu tikuyankhula ndithu mobwereza ndi pempho langa kunena kuti akuluakulu ngati mukuona kuti simutha china chilichonse chisankho chimungolamula kuti chisidwe MCP ezipitiriza chifukwa ine ndikudabwa nanu a opposition ndipo ndinonse sichipani chimodzi kuti ako ndinotchuka okumva odziwa kuyankhula mukamatukwanidzana nokhanokha koma kuti mupange sort out za dziko kuti mwina dziko izi chisankho chichiyende bwino tizithe tipume opempha kudye kudzera kumakampeni akakhale mmakomo mwina tidziwe khomo lawo hayi zimezo simukufuna. Ndi pempho langa please chonde talongoswani masiku atsala ngambiri mutha kulongoswa zina nkulongosoka. Amalawi tonse tikudalira inu amene muli kutsogolono. Amalawi tonse tikudalira azitsogolera azipani kuti inuyo mukangodzuka nkunena kuti izi tiyendetse chonde zitheka fa dziko ndilathu dziko ndese Annabel Mtalimanja ndi Chakwera ayi chifukwa muzo china chiyesi machita Annabel ndi Chakwera apanga favor MCP sakuti panga favor ifeyo olo kutafunana mmwe amba kutafunana nokhanokha kuti kuti achina Chakwera akuombera manje tehezi kanapitirira tidzaone zoyankhula kuti ankakangana okhaokha of which sizoona ndayankhula.